Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Pini a vlogs abang ke neli, pini abang ke ticket che-en unji pu, hala laso achiklo tarik 15 arni Zubeen Garg a team lapen ke Karbi film artist angbong football match doji pu, laso a ticket si neli che-en unji pu pini a vlogs along abang ke. Neli abang arnisi along pen endundedetlo, athema arnisi along neli keso lok singjam e-ok kareng nolok amatsi pini an abang ke asapso me komucholo, memucholo lasi. Laso apotsi neli pini abang ke neli ticket en unpo pulo, non hem pen kebar-ikpo pulo jo, lasi lapu. Nanglitum name nangchini unpo ma alongsi neli ticket en damji ma ke. So guys, ticket en unde aphrang dak college along anche vang neli hala marksheet nangcholaidun, 501 a marksheet. Pass un chitlo, jene tene arna matur dak pen. Non abang ke dak pen kebarpo pulo neli. So guys, non ke neli dak Kasa Stadium alongsi do, la jirpo aphan kanghong esek. Dak Kasa Stadium alongsi nangkechok neli. Lapu ke football hai practice lok bon jo. Oh, lahai ke. Practice lok lapu abang ke. So guys, mo 15 arni ke laso field along lo, Kasa Stadium along lo, Zubeen Garg a team lapen ke Karbi film artist atum angbong football achedan adim lo, laso field along matlo. Lasi kadokave ta nangchetongdun petji aphansi ning chethe-iklo. Kardom. Guys, nonsi jo lapu jirpo pen chetong lang jo. Lasi ticket abang pipi a ticket along available ne nangli rat atum aphan pachini kha. Ticket available mane neli along abang ke available mane ke la neli along 50 rupees do, lapen VIP 100 rupees labang do. La sonni velo kadi available abang. Choro la. Kadokave ta nang nangchethan si chini lo. Neli tame nonsi jo ticket nang-en aphan vang. Arnisi pen abang neli keso lok amatsi, singjam e-ok kareng no amatsi, dun un pune un-e pune pule he. Sitame non abang keso abang memuchotlo, komuchotlo apotsi jo. Neli tame ticket abang nang-en-iklo jo. Kadokave ta laso arni le chetong nang. Tarik 15 arni. So guys, non abang ticket en un-et pen hem nangchelelo jo. Lahenlo jo, ticket abang ke. Lahenlo jo, ticket abang ke VIP labang ke 100 abang lo, neli ticket hini endun, neli bong pen neli si langdunji pu. Lahenlo, ticket abang ke. Ticket abang ke 50 do, 100 do, lapen ke 500 ta do. 50 abang ke gallery along lo, labang ke 100 abang ke VIP Hambi along lo. Lapen ke 500 abang ke standard chet pu he. Lalo, lasi nanglitum jongsi langdunvekji pulote nanglitum ticket abang en un paprap jinsi me. Athema apor tame niphli vetlo jo, niphli, nipho vetlo jo. Tarik 15 pulote pini tarik 10 lo, lasi nanglitum tame en un paprap jinlo ticket abang ke. Mane available ave pu bon ticket abang. Mane ke-en un tang numsi ong mulo mati de, laso apotlo. Lalo pini a vlogs abang ke neli lapu-ansi kangton-iklo. Kardom kadokave aphan tame.